Malawi Today. Mfumu ya mzinda wa Zomba yadzudzula ndale ndi amalonda akuluakulu ati pothandizira mchitidwe ononga mitengo m'nkhalango ya Zomba. Mulipota athapadera sabata ino adamzondanenge akuongoza mavuto omwe anthu othawa kwawo akumana nawo kukaronga pomwe akudikira kuti boma la Malawi liwapatse chiphaso chokakhalira ku msasa oyembekezera. Ndipo mzamasewero Mighty Wanderers yagonjetsa FCB Nyasa Bullets m'masewero oyamba matimu awiri wakukumana mu ligi ya chaka chino. Tikhale limodzi tili ndi izi ndi zina. Akatswiri pa za ntchito komanso olimbikitsa ntchito za umoyo ati kupitirira kugwiritsa ntchito njira yolola anthu kubwera okha kumayeso a ntchito maka m'maunduna aboma kukupondereza ufulu wa nzika. A Robert Nkwezalamba ndi a George Jobe ati nzomvetsa chisoni kuti unduna za umoyo unachititsa mayeso ngati awa kuti ulembe ntchito alangiza za umoyo zomwe zinachititsa namtindi wa anthu kufika malo omwe amayika moyo wawo pa chiopsezo ngakhale omwe akuafuna ndochepa. Koma mneneri mu unduna za umoyo a Edwin Chikumbe wayikira kumbuyo ganizo logwiritsa ntchito njirayi potsindika kuti ogwira ntchito za umoyowa akufunika msanga komanso pofuna kupereka mwayi kwa onse. Imano Piringu walemba ripoti ili. Loweluka mazana a Malawi maka achinyamata anakhamukira m'malo osiyanasiyana m'dziko lino kuphatikizapo ku Lilongwe komanso ku Mangochi komwe unduna za umoyo umachititsa mayeso olembera ntchito alangiza za umoyo awatu ndi mayeso omwe anthu amapita ngati ndi pepala zoyenera. Komatu katswiri pa nkhani zokhudza ntchito a Robert Nkwezalamba wati ngakhale izi zili zothandiza kuthana ndi katangale zambiri zikuyenera kukonzedwa pofuna kusamala umunthu komanso ufulu wa anthu ofuna ntchito. Nkwezalamba ati kuchuluka kwa anthu omwe anafika m'malowa kwaonetseratu vuto lakusowa kwa ntchito komwe kuli m'dziko lino. Tipenapeza njira ina yabwino isachoneka kuti pali kuzunzana kupsa ndi zuwa komanso kuitana chigulu otengedwa ndochepa. Izizi mbali ina ingotisimikizira kunena kuti Malawi achinyamata akusowa chifukwa mukatenga gulu anthu amene anabwerawo anauzidwa kuti mwina mwachisanzo ku Mangochi tikufuna 90 koma kumabwera anthu oposa 700. Naye olimbikitsa ntchito za umoyo a George Jobe akuti kulembera ntchito ngati izi kuzichitika kudzera pa intaneti. Tinene kuikapo chinthu china chake chimene chingasese anthu aja kuti achepe obwera. Ngati sitingayike chinthu china chake chimene chingasese kaphunziro lina lake anaphunzira njira ina ndiya kuti mafunso ngati awawa kapena kuti ma-interview atamagwiritsa ntchito njira ya pa kompyuta. Komatu mneneri mu unduna za umoyo a Adrian Chikumbe wayikira kumbuyo njira yolembera ntchitoyi potsindika kuti anthu a za umoyowa akufunikira msanga. Malomo dandaula kwambiri kuti iyayi tiphwanya maufulu bwanji tikhalenso ndi fairness chilungamo chimene timafuna kuti ife chichitike poyera ndi kutheka ndithu amati nthawi zonse zimene tikhoza kupeza maufulu onse akuyenda bwino ngati imene amayendera. Unduna za umoyo ukufuna kulemba ntchito alangiza za umoyo ongopyola 2000 chabe. Malo mazodi yake kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Boma lati likufuna pofika mwezi wa August khalidwe tsekulanso mbali ya njanje ya stima kukafika ku Nsanje ngati vuto lakusowa kwa ndalama zakunja silipitirira. Nduna za mtengatenga Jacob Hara yati boma litsekula mbali pamene likupitirira kukonza mbali yokafika ku Bangula. Ndikuenda pang'ono kutrezayo atipatsa kwa ndrama ya forest pang'ono yakuti tikhoza kulipira kwa njanje zina zomwe timafuna sizinakwanire koma at least tizikusintha zimene zotikuyamikira ndithu moti ntchito yakhala ikuyenda panopa tamaliza manga mabridge ukafika ku Nsanje komanso kupanga ma-slippers omwe potimayala ku njanje ukafika ku Nsanje zonse zikatheka kwatsala ndikuti malizitsa kulipira njanje zenizo kuti zifike zikafika kuzangolala chifukwa kuyala ndi chinthu chophweka kwambiri chimavuta ndikukonza msewu woti njanje zikhaleko zimene zikuphudzana komanso kuphatikizapo nkhani ya ma-bridge omwe ndiyo zatheka. So ntchito yona yovuta kwambiri yonse yatha pakali panopa kwangotsala ndi ntchito yophweka kwambiri yoyanasese. Jacob Hara nduna za mtengatenga. Mfumu ya mzinda wa Zomba Kansala Christopher Jana yadzudzula ndale
amalonda akuluakulu komanso ogwira ntchito za nkhalango ati pothandizira kuwononga mitengo mu nkhalango ya Zomba. Ajana alankhula izi lero pomwe bungwe la aneneri Public Relations Society of Malawi linakonza ulendo okwera phiri la Zomba komanso kubyala ndi kusamalira mitengo mogwirizana ndi abwenzi a damu la Mulunguzi ndi bungwe la Southern Region Water Board. Ajana ati ngakhale anthu amodzi akuwononga nkhalangoyi omwe asakaza kwambiri ndi anthu ozindikira ochita malonda akuluakulu omwe amavana ndi andale komanso ogwira ntchito za nkhalango kudula mitengo mwachinyengo. Rafael Mlozowa walemba ripoti ili. Malingana ndi mfumu ya mzinda wa Zomba, Councillor Christopher Jana, ngati zinthu zikufuna kuti zikonzedwe mu nkhalango ya mphiri la Zomba, ndiye kuti pakufunika kuchita zinthu osati kumangolankhula. Iwo pamene panathokoza magulu amene anakonza chilinganizochi ponena kuti izi ndi zimene zikufunika kuti zizichitika. Komabe iwo anati ndodandaula kwambiri kuti anthu amene amayenera kuteteza nkhalango ya Zomba munga andale, anthu ena amene amatengedwa kuti ndozindikira komanso ophunzira ndi amene akuwononga kwambiri nkhalangoyi. Anthu okhala ku Zomba kuno kula anthu osiyanasiyana kula andale a forest ambirimbiri athandiza kuwononga nkhalangoyi. Kuyambira chambira a forest amang'anira nkhalangoyi anayika kuti bloko paja kuoneza kuti nkhalango yatseka koma madaba kudusa maloga kudusa zimatheka bwanji. Ndipo president wa bungwe la Public Relations Society of Malawi a Benson Linje anati ndokondwa kuti anthu alandira chilinganizo chimene anayambisa, ndipo anati zofunika kuti zipitirirabe ponena kuti kusamalira mitengo si chinthu cha tsiku limodzi koma chikuyeneka kumakhala chaka chonse. Zisamakhale nkhani zakamodzi koma zikhala nkhani zoti tizichitachita. Ndelero zinezi nizosangalatsa anthu amafizo, mafumu, ameya, mapoliticians, anthu amakampani osiyanasiyana tili pano kukambirana kuti kodi zimenezi ziziyenda bwanji. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority Magra Rachel Mijiga anati bungwe lawo limene linatenga nawo mbali chaka chino lipitirizanso chaka chamawa popereka thandizo la chuma kupatula kuyenda komanso kukwera phiri. Maguluwa anakazanso mitengo mozungulira damu la Mulunguzi limene limapereka madzi mu mzinda wa Zomba komanso kusamalira ina imene anadzala kumayambiridwa chaka chino. Malo mwa ZBS kuno kuzomba ndi Rafael Mlozowa. Koti la Magistrate Kulumpi lagamula kuti a Esther Msiske a zaka 39 akakhale kundende zaka zisanu nziwiri kamba kopezeka olakwa pamwendo othandizira amunawo kugwirira msungwana zaka 15. Koti linamva kuti Ansiska anapalamula mlandu pa 1 March chaka chino pomwe anayitana msungwanayo ku nyumba yawo kuti akawathandize kulowa tomato komanso kuwakonza tsitsi. Brian Machere walemba ripoti ili. A Esther Msisia anapalamula mlanduwu pomwe anayitana mwanayo ku nyumba kwawo kuti akawathandize kukolola tomato komanso kukonza tsitsi. Ali kumeneko anauza mwanayo kuti akalowe mu chipinda cha mwana wawo komwe mwamuna wawo anamugwirira iwo akuona. Poyankhapo anati bwaloli lisawapase chilango chokhala kundende kamba kuti iwo sanapalamule mlanduwu. Popereka chigamulo chake, oweruza milandu wa bwalo la Magistrate la Rumphi Cuthbert Phiri anati mayiyo anakanika kuteteza mwanayo. Pakadali pano mlangizi wa malamulo wa bungwe la Church and Society la CCP Synod ya Livingstonia omwe akugwira ntchito zolimbikitsa ufulu wa ana mu madera ambali mwa nyanja ku Rumphi ati ndokhutira ndi chigamulochi. Ife tilotokoza ndi chigamulo chimenechi chidziwikire. Chigamulo chimenechi chithandiza kuphunzitsa anthu kuti adziwe malamulo amenewa amayesesa ndithu kuthandiza kuti at least tiphunzitse ana asikana amene ali pa chiopsezo. Anthu ambiri ndithu mapanga zachi mtselengwe ndi asikana mapezeka kuti asikana ambiri akumalekera kupita pa secondary school. Mwamuna wa mayiyu ali kale kundende ya Rumphi koma kugwira ukaidi wa zaka 19. Mama Zodiac Rumphi ndine Brian Machere. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Merifa Chiguduli. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Mulipota thapati ya sabata ino Adamson Nenge akuunguza mavuto omwe anthu othawa kwawo akukumana nawo kukalonga pomwe akudikira kuti boma la Malawi liwapatse chiphaso chokakhalira ku msasa oyembekezera. Akatswiri pa za ntchito komanso olimbikitsa ntchito za umoyo ati njira yolola anthu kubwera okha kumayeso olowera ntchito m'maunduna aboma ikupitirira kupondereza ufulu wa nzika.
mfumu ya mzinda wa Zomba yadzudzula ndale ndi amalonda akuluakulu kuti akuthandizira mchitidwe wononga mitengo m'nkhalango ya Zomba. Mzamasewero Mighty Wanderers yagonjetsa FCB Nyasa Bullets m'masewero oyamba matimu awiri atakumana mu ligi ya chaka chino. Tsopano ndi nthawi ya ripoti ya Trapadera. Mulipoti ili adamzondaninga kuunguza mavuto omwe anthu othawa kwawo pa zifukwa monga nkhondo akumana nawo ku Karonga pomwe akudikira kuti boma la Malawi liwapatse chiphaso chokakhalira ku msasa woyembekezera mdziko lino. Adams wapeza kuti nzikazi zomwe ndi zochokera ku Democratic Republic of Congo DRC zikukhalira mphati kusowa zinthu zofunikira kwambiri pa moyo wa munthu monga madzi akumwa ukhondo komanso zimbudzi zomwe zikuwachotsera ulemu ndi umunthu wawo. Iyeyu wavumbulutsanso kuchulukana kwa anthuwa omwe amasowa chakudya chokwanira komanso ali pa chiopsezo chakubuka kwa matenda zomwe zimaphwanya ufulu wawo pa chakudya ndi umoyo wabwino. Ndi lachisanu linanso lomwe ntchito zosiyanasiyana zikuchitika pa chipanda cholowera ndi kutulukira mdziko muno cha Songwe m'boma la Karonga. Awatu ndi malo omwe ali pa mtunda wa makilomita 46 kuchokera pa boma ku Karonga. Pomwe ndimafika pa malo ano ndinapeza nzika zopitirira 60 zochokera mdziko la Democratic Republic of Congo DRC zomwe zathawa kwawo potsatira kumenyana pakati pa asilikali a dzikolo ndi gulu la zigawenga la M23. Nzika zakukongozi zomwe zambiri mwa izo ndi ana, amayi, ena oyembekezera, oyamwitsa, asungwana ndi abambo zikudandaula kuti zakhala pa chipata cha Songwe koposa mwezi umodzi tsopano kudikira chilolezo kuchokera ku boma. Apatu ndi pamalo posowekera zinthu zofunika pa moyo wa munthu kuphatikizapo madzi akumwa ukhondo komanso zimbudzi. Mwezi wa Julayi chaka chatha gulu linanso la nzika zochokera ku DRC komweko linadikira kwa sabata zitatu pa ofesi ya immigration m'bomalo asanazipatse chilolezo kupita ku malo ongoyembekezera a Karonga Transit Shelter. Vutoli lakula chomwechi kamba ka lamulo la unduna owona za chitetezo cha mdziko lino lakuti nthambi yoona zolowa ndi kutuluka kwa anthu mdziko lino liyambe lasiya kaye kuyendetsa ntchito yopereka chilolezochi kwa anthu othawa kwawo. Afan Saidi ndi nzika ya ku Democratic Republic of Congo ndipo iyo akuchokera ku dera la South Kivu. Asaidi ati panopa asandukatu ngati wangopemphetsa chabe kamba kuti ambiri mwa iwo alibe ndalama yogulira chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku zomwe ati ndi kuphwanya ufulu wawo. Pa chifukwa ichi Asaidi apemphatu boma la dziko la Malawi kuti lichite machawi powapatsa kalata za chilolezozi. Mavuto omwe tikumana nawo pano ndi malo ogona, kachiwiri kapezedwe ka chakudya. Amayi ndi ana amavutika kuti apeze thandizo la chakudya. Choncho tikupempha boma la Malawi kuti litiganizire kutipasa chilolezo kupita kumalo amene tingakhale. Tilibe zimbudzi zomwe titha kugwiritsa ntchito kuchititsa kuti tizipempha kwa anthu amene ali pafupi. Komanso pamalo pamene tikukhala pano palibe madzi zimene zimachititsa kuti tizipita ku maofesi a polisi komanso immigration. Afyaki Mwakitalu omwe ndi mmodzi mwa nzika za dziko lino zomwe zikuchita malonda pa chipata cha Songwe yati kusowa kwa zimbudzi pamalo pomwe anthu akukhala zili nkuthekera koyambitsatu kubuka kwa matenda monga kolera. Anthu akuvutika alibe zimbudzi usiku mmene akukhalira sitikuziwa ndipo anthu akusongwe kunoko kwa ifeyo kuyambira ku business ndi kuti anthuwa zitakutheka kuti kuzithandiza atakuzithandiza mmisika momwe chifukwa chimbuzi cha kumusika amaseka. Chimene tingapemphe choti anthuwa asakhalitse nthawi yayitali panopa azipita kumalo oti ngofunikira makamaka ku Karonga District Hospital kuja
olo apite kumene amasungira nzawo ku old town kuja kuti akakhale komweko chokera apopo anthu aziwathandizaso chifukwa choti matenda ena ndi njala, anthu awa alibe zakudya, anthu awa alibe zovala, amagona pavula, ndi mmene zilili sizili bwino. Mkulu wa bungwe la Inua Advocacy Innocent Mwagambi wati pomwe anthu othawa kwawo omwe ali mdziko lino akulandira thandizo loyenera poyerekezatu ndi m'mayiko ena, sizikutanthauza kuti dziko lino likuchita bwino polemekeza mapangano omwe linasayinira. Amagambi akuti mwazina ndikuyenera kumaunika msanga nzika za m'mayiko akunja ndi kuzitumiza pa msasa wadzaleka kudowa, komanso pakuyenera kulingalira mozama pa ndondomeko yotumiza kwawo nzika zochuluka za m'mayiko ena. Malawi sili mayiko omwe amachitira nkhanza ma refugees, komano sitinganene kuti chicho chili bwino ku Malawi. Malamulo asopano ngakale kuti malamulo okuzana ndi ma refugees asopano ndi malamulo akale omwe akufunira kuti asinthidwe, koma akumanena machuchuchu kuti anthu othawa kwawo asamapetisidwe kwawo popanda ndondomeko, komanso ngati akuona kuti pali chiopsezo chimene chingapsinje moyo wawo. Oble Kabisala ndi katswiri pa nkhani za chitetezo mdziko lino. Iwowa amalankhulaponso pa nkhani zokhudza chitetezo cha dziko lino mogwirizana ndi mayiko ena. Akabisala akuti kupitirira kusunga nzika zakunja motere kutha kupereka chiopsezo kumbali ya chitetezo cha dziko lino komanso miyoyo ya anthu maka popatsirana matenda. Molingana ndi migwirizano imene mayiko amasayinana pa dziko lapansi, ngati ena adzipereka kunena kuti ife tikuchoka ku dziko lakwathu tikuthawa miyoyo yathu ili pa chiopsezo, amayenera kuti alandiridwe chifukwa cha mgwirizano wa mayiko, afufuzidwe bwinobwino pali chiopsezo pakati pawo, akatero akuyenera apatsidwe malo oyenerera. So kunena kuti angosiyidwa kaye pamalo pena pake pamene sakusamalidwa moyenerera ndi zinthu zopereka chithunzithunzi mwina chooneka kuti tikusemphana ndi zimene timasayinirana mabungwe osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Koma mkulu wa bungwe lolimbikitsa ufulu wa chibadidwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Amaiko Kayatsa wati chitonzo chomwe nzika za ku DRC zikulandira pa chipata cha Songwe ndi chodandaulitsa. Iwo akutinso siziyenera kutenga nthawi yayitali chotere kuti chilolezo cholowera mdziko lino cha anthuwo achipereke, chifukwa iyi ndi nkhani yokhudza ufulu wa anthu. Akayatsa ati ndi udindo wa boma polemekeza, kuteteza ndi kukwaniritsa maufulu a munthu wina aliyense, kuphatikizapo anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Anthuwa akunena kuti asungidwa mwamiro kwa nthawi itali mwezi, malo kuti zibuzi madzi abwino komanso malo opanda chitetezo chenicheni. So nzodandaulitsa kwambiri pofuna ndithu kuti boma licheze maufulu anthu ngati amenewa, chifukwa wasungidwa malo amenewo opanda zinthu zoyenerera ngati zimenezo ndikuaphwanyika ufulu. Kuchedwa kwa nzika zothawa nkhondo kwawo kulandira chilolezo kuchokera ku boma zili ndi kuyipa kwake kumbali yolemekeza maufulu, kamba kuti akulephera kupeza zinthu zofunikira pa moyo wawo, atero a Charles Kajoloweka, mkulu wa bungwe la Youth and Society YAS. Ndondomeko yake ndi yakuti asalamsika akazipereka kuti kwamba authorities iwo wa immigration ayenera kuti ampange process kuja ampange kuti ndi asalamsika akachoka pamenepo ndomene amapita ku transit shelter omwe amakapeza no chithandizo choyambirira asanapite kudzaleka omwe amakapanga process ya asylum seeking. Komanso pamakhala azimayi, pamakhala ana and support yawo yomweno akanapeza ndithu kuchoka kudziko la Malawi amakanika chifukwa chakuti department ya immigration ndithu imakhala kuti isanapange process zozo ndi kuphwanya malamulo a dziko komanso kuphwanya maufulu a anthu omweno akupanga zathu a immigration department. Tinafunsa boma kudzera mu nduna owona za chitetezo cha mdziko kuti liyankhepo pa nkhani, ndipo akuluakulu mu ndunawo anatilonjeza kuti atipatsa mayankho. Dziko la Malawi linasayinirana mapangano osiyanasiyana okhudza kulemekeza
ndi kuteteza maufulu a anthu othawa kwawo monga lija la 1951 lokhudza anthu othawa kwawo komanso la 1969 la mugwirizano wa maiko ama Africa OAU kalelo lokhudza mavuto omwe anthu othawa kwawo akukumana nawo ku Africa. Ngati dziko lomwe linasayinirana mapanganowa ndi malamulo ena, dziko la Malawi ndi lokakamizika kulemekeza maufulu a anthu othawa kwawo ndi kuonetsetsa kuti malamulo ake akugwirizana ndi kudzipereka kwake ngati dziko. Alex Banda kuwerenga ripoti rapadera lomwe walemba ndi Adam Zondaninge. Muzamasewero timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa Nyasa Big Bullets m'masewero oyamba matimu awiriwa kukumana mu ligi ya chaka chino pa bwalo la zamasewero la Kamodzi. Nomadzi kadali yokhayo imene sinagonje m'masewero a ligi ya chaka chino pamene yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa adu. Wanderers yasewera masewero ochepa kusiyana ndi Bullets kwa mapointi awiri akusiyanitsa matimu awiriwa pa mndandanda wa matimu mu ligi. Sambanda akutiuza zambiri mu ripotili. Blessings Mwalirino wagoletsa chigoli pa mphindi ya 11 mchigawo choyamba chimene chathandizira timu ya Mighty Wanderers kupambana masewero aja adziwika kuti Blantyre Derby yoyamba chaka chino amene yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets mu ligi ya TNM pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre loweruka. Aka kanali koyamba kuti timu ya Wanderers igonjetse Bullets mu ligi patadutsa zaka zinayi kamba kuti masewero otsiriza inapambana mchaka cha 2021. Wanderers ikuteteza mbiri yoti ndi timu yokhayo imene sinagonje masewero ali onse a ligi ya chaka chino chiyambireni mwezi wa April. Polankhula ndi atolankhani masewero wa atatha, mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Peter Mponda anati timu ya Wanderers imayenera kupambana masewerowa kamba kuti inasewera bwino kusiyana ndi timu yake imene inafoka malo angapo. Bob Mpinganjira mphunzitsi wa timu ya Wanderers anayamikira osewera ake kamba koyikirapo mtima pa masewerowa ndipo anati Bullets anaitha kamba kuti anayitseka komanso sanayipatse mpata oti zipatsirana kwambiri. Bullets ikutsogolera mndandanda wa matimu a mu ligi ya TNM ndi 18 points pa masewero asanu ndi awiri amene yasewera pamene Wanderers ndi yachiwiri pa mndandanda ndi 16 points koma yasewera masewero asanu ndi amodzi. Masewero enanso a mu ligi ya TNM loweruka matimu a Kamuzu Barracks ndi Dedza Dynamos alepherana 2-2 kumponera. Greg Sporting Club yagonjetsa Mafiko 2-1 kudwangwa pamene Songwe Border United yagonja 1-0 pa Khomo ndi timu ya Karonga United. Sambanda ndi nkhani imene itatsiriza nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane na inso mitu yake. Akatswiri pa za ntchito komanso olimbikitsa ntchito za umoyo ati njira yolola anthu kubwera okha ku mayeso olowera ntchito maunduna aboma ikupitirira kupondereza ufulu wa nzika. Mfumu ya mzinda wa Zomba yadzudzula ndale ndi amalonda akuluakulu ati pothandizira mchitidwe wononga mitengo mkhango ya Zomba. Mulipoti athu apadera Sabata ino Adam Zondaninge akuunguza mavuto omwe anthu othawa kwawo akumana nawo ku Kalonga pomwe akudikira kuti boma la Malawi liwapatse chiphaso chokakhalira ku msasa oyembekezera. Ndipo muzamasewero Mighty Wanderers yagonjetsa FCB Nyasa Bullets m'masewero oyamba matimu awiri wakukumana mu ligi ya chaka chino. Munali ndi ine Merifa Chiguduli mwakoma nonse tsopano imvani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazini bwenzero saona nyengo. Kuli nyengo ya mphepo ndi yozizira madera mbiri koma mvula yochepa mphamvu ikuyembekezeka kugwa madera ochepa a mchigawo chakumpoto usiku uno ndi mammawa. Masana kudzakhala kwa nyengo ya mitambo yapatali ndi yofunda madera mbiri koma mvula yochepa mphamvu idzagwa madera ochepa a mchigawo chakumpoto. Kwa Ngabu komanso ku Mangochi temze nyengo yofika mpana pa 18 degrees Celsius, ku Blantyre ndi ku Mzuzu 14 degrees Celsius, pamene ku Lilongwe 12 degrees Celsius. Mphepo ikumba chokera kumwera chakumvuma ndipo pofika Lolemba temze nyengo yozizira ndi mvula yapo ndi yapo kugwa koma mchigawo chakumpoto. Dzuwa likimiza tuluka 4 minutes to 6 ku Mzuzu ndi kulowa 26 minutes past 5. Ku Lilongwe dzuwa lizatuluka 2 minutes past 6 ndi kulowa 23 minutes past 5. Pamene ku Blantyre tiyembekeza dzuwa kudzatuluka 6 o'clock ndipo lidzalowa 5:15. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nani ndine Dave